Si, awe tabata e gran dia of e culminacion unda nos a saca e tres ganadornan grandi di e Smart Mortgage Event di FCCA cu a tuma lugar september aña pasa. Bon, el a bay e siguiente manera, no? Tur e hendenan cu a bin na nos Smart Mortgage Event y cu a cualifica pa un hipoteca y a haya nan hipoteca aproba, eseynan tur awor a bira por a participa. Dus na e sorteo akinan ta p'esei mes el a dura un tiki pasobra nos mester a warda tur e akta kese of nos mester a warda ofishal ku nan a wòrdu aprobá i firmá i den tur eseinan for di e tempu einan pa awor tur esunnan ku por a wòrdu ku a drenta den e tómbola awe nos ta saka e tres ganadornan. Bueno, invito a toda la comunidad de Aruba para que vengan a traer sus papeles para acá, aquí el año pasado me atendieron muy bien, vine con mi esposo y conseguí mi casa y estoy muy feliz, demasiado agradecido con FCA y bueno, esto invito al pueblo de Aruba como te digo, para que vengan, para que realicen su sueño de tener su propio hogar. Mi a gana e premio di Apex via FCC su Smart Mortgage, e premio ta ta di 1500, anto esaki mi lo invirtiele den drechando e cas cu mi a cabi cumpra via FCC. Nos a sinti hopi bon, e premio ta el a cay bon, pasobra nos tata tin mester di dje pa nos haci areglo na cas, el a cay hopi bon. Purba, purba cu FCC pasobra ya nos a bin el a bay el a bay hopi bon, el a bay lihe y nan ta nan ta yuda bo bon hopi bon. Wak, e ta hopi fa, e ta hopi facil no, hopi hende no sa esaki. Pero kòrda bo, na FCCA ta e one stop shop. Dus akinan bo ta bin, nos ta yuda bo sea ku bo ke kumpra òf traha bo kas. Akinan di un solo biaha nos ta yuda bo ku e kalkulashon, nos ta guia bo, bo ta haya bo seguro, etsetera. Ke men akinan ta full, bo ta djis yega stap in serka nos i nos ta yuda bo di A te ku Z. Bon, den e kaso aki keda pendiente, FCCA ta bai bin tin hopi proyekto i ideanan na kaminda ku ta bai yuda abo ku ta en buska di bo hogar. Nos t'ei pa bo pa sirbi bo i yuda bo. Asina ta keda pendiente i si bo ke informashon just walk in na nos ofisina na Sabana Blanco.